Merhaba, şifalı bitkiler serimize harika bir bitkiyle başlıyoruz. Adaçayı. Adaçayı, hoş kokusu ve birçok sağlık faydasıyla ünlü olan güzel bir bitkidir. İlk olarak, adaçayının antioksidan zenginliği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirdiğini belirtmek isterim. Bu sayede hastalıklara karşı vücudunuzu korur. Adaçayı aynı zamanda sindirim sistemine de destek olur, sindirim problemlerini hafifletir, gaz ve şişkinliği azaltır. Stresli günlerde rahatlamanıza yardımcı olur, sakinleştirici özelliği sayesinde stres ve anksiyeteyi azaltır, huzurlu bir uyku sağlar. Ayrıca adaçayı saç ve cilt sağlığı için de harikadır. Saç dökülmesini önler, cilde tazelik ve parlaklık verir.